no mheshimiwa Julie Nyanchama Nyamau uyu kuburia kirokyo governor wa Kisii County 2027 nyasago tekio ni gontete kuirari bageri kurua ngora yane kuchia ese family yo mheshimiwa Zebedeo John Opore uyu renge mochumbe ukare ubunjari igona ndentete kurua ngora yane uchisa banjari bonsi piba minte sibabeta batabipole ese gosiria omojumbe okorete gasengia ime ya bunjari igonko irari bageri goteba pole sana esa banjari ese ugosiri omojumbe obo ukare omheshimiwa Zebedeo John Opore ni gontete gosabana muna toka asaine koroberia matanga yo mheshimiwa John Opore igongo sababara ibonse pi bachichamo egere amatanga ayu abe amatanga ya maskani ntwara chinga kichamaega abarai bako ruchinse ao gocha matanga yo mojumbe odi obumachoge ogari lakini mbanya onaribaga nonyerio goteba pole yabo igontete kwarigania abaheshimiwa bonsi pi abarai bonsi pi abarai be kanisa abarai abana siasa abarai be chingencho ao bachiche tubwaterane tokora matanga yo mheshimiwa Opore aba matanga ya maskani nande abarai abana siasa na barobanya bariribaga yo gutira rikondo egere barere omwana siasa kumwabo.